Jika selamat siang, 2 kali tepuk tangan. Dan untuk selamat sore, 3 kali tepuk tangan. Nah, jika ibu mengatakan selamat malam, tidak tepuk tangan. Semua yang mengerti? Oke. Diundang semuanya berdiri. Oke, kita mulai ya. Selamat siang. Selamat pagi. Selamat sore. Nah, fokus ya. Selamat pagi. Selamat sore. Nah, sebelum ada yang salah ya di sini. Oke. Selamat siang. Selamat. Nah, selamat sore. Selamat pagi. Selamat siang. Selamat malam. Selamat pagi. Selamat siang. Selamat malam. Selamat sore. Oke, semuanya fokus. Kita lanjut ke pembelajaran kita selanjutnya. Baik anak-anak, Bapak lihat anak-anak semua sudah ada yang mengantuk dan tidak fokus. Jadi sebelum lanjut ke materi selanjutnya, mari kita melakukan ice breaking terlebih dahulu. Oke, Pak. Bapak minta untuk anak-anak semua berdiri dan membentuk 2 kelompok. 2 kelompok. 1 kelompok berapa, Pak? 3, ada yang 4. Mari silakan maju Pak. Sini? Atau Berbaris di sebelah sana. ada contoh sudah tidak? Ada di sini, ada di situ. Bertiga. Silakan di bertiga. Begini. Sini kita satu. Boleh. Jamu-jamu dari belakang. Jamu jangan mudah-mudah. Oke. Baik anak-anak, untuk aturan ekstrimnya, bapak-bapak bilang kiri, anak-anak melompat ke kanan, baru bapak bilang kanan, anak-anak melompat ke kiri. Oke? Sampai sini ada yang mau ditanyakan? Tidak. Untuk hukumannya, untuk kelompok yang salah 2 kali akan joget di muka sini, dan untuk kelompok yang menang akan bapak beri hadiah. Baik. Simulasi dulu. Oke. Kanan, kiri. Kiri, kanan. Oke. Ini langsung dan tidak ada simulasi. Kanan, kiri. Untuk kelompok laki-laki sudah salah 1 kali, jadi masih ada nyawa 1. Oke, kita lanjut lagi. Mundur. Maju. Kanan, kiri. Kiri kanan. Oke. Fokus. Maju. Kanan. Kelompok perempuan silakan dulu. Baik, untuk jogetannya silakan dimulai dari 3, 2,
sudah mulai mengantuk ini ya. Baik, sebelum kita melanjutkan pelajaran, kita es breaking dulu. Ya semuanya udah terkuat amat sih. Baik, es breakingnya kalau saya bilang tepuk satu kali. Kalau tepuk dua kali. Kalau nggak ada kata tepuk, nggak usah ditepuk. Oke? Baik. Kita sepakati dulu sebelum mulainya. Jika ada yang salah, bagaimana? Nyanyi. Joget. Nanti ditulisin di depan sini ya. Oke. Sebelumnya berdiri dulu. Oke, sudah siap? Ya. Tepuk 2. Tepuk 1. Tepuk 2. 3. Oke, satu kali deh. Satu kali lagi, terus ke sini deh. Ya, oke. 3. Tepuk 1. Tepuk 1. 3. Tepuk 2. 3. 1. Hei, salah semua. Berarti tepuk tuh. Saya buka. Oke, kalian. 3. Tepuk 2. 3. Tepuk 1. Tepuk 2. Tepuk 1. 3. Tepuk 2. 1. Oke, maju. Ada yang mau apa di situ? Tidak ada. Jadi saya rasa nggak perlu lagi ya untuk velocity-nya. Ada? Oh mana? Kalian mau ke sana? Itu saja untuk streaming pada hari ini. Semoga kalian semua bisa lebih fokus lagi. Silakan duduk dan kita akan mulai pelajaran selanjutnya.